Nahari satung tungmani mar enggai phaikya horoke wate wawa phungoke nahari satung tungjak pura hanyo satung tungmani marung suka tini hike norok nai tong diani bidino tini hike ang kisa prank khainai norok nai tong di ang nokno phungnai naidi tini nam prank khai norok nogoi manai norok bidino skit khaibai naidi hingke norok hamke norok nugnai nai tong ni norok tini ang amon ta nei kok sanok nai tong di ama dogano thangjak ayang sing tungmulong naidi ang bo dogan haike ang mono bhaike thamsikari ang bai naidi ang nokno tini kisa prank khai phunungnai norok nai tongdi ang bo tini bhaike tungjang no norok nai naidi agi rokon hingke tungjago tini tam tungjang no ang saimiya haipan ang nokno phunungnai nong nai tong nahrani sakumra bai khakulu buba se barai tongkha yang hingke nahari ada di masaya soitan nahadi yango gantiro lepa paibai kha kosa sile pasibo ang yango misiki khimani bagai musuk khimani bagai yango kisa sile pai risibo odek jora odek sile pasibo ang nahadi ayanggo phaikya nagi tabu nai tongdi mata mano ka kuda tam ka tong ya masu bokhe khai paili ya ma bor khe bere nya se bisi doro nagi ta tam khaika nai to bokhe ta khai paili liya malai suka nake dengi haikena blasa samno bai kok sai to no nugui mangkhana ang bantam hanai saka nahari bahan tongjago ready ano na tini kisa prank khai pona hene mane nahari botong jaka tano dogana sar man phai na baheng jaka comment khai sabai di nahadi yango sakumra bosok songna hene senam paijak songya ko tabo hingke ang pungni maimrok songpaiye joto samung paibai tabo hingke ang girjabo thangmani nai tongo ready ang paijak bokhanai khaljako te dera ko hingke song paijak mangno hingke ang bokhanaro khakpa kenaro bai haina hai malai phinai